tos tos koj uas nrog laus tag. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav coj peb mus mloog txog ntawm ib txoj neej neeg. Txoj neej neeg ntawm no kuj yog sau tuaj ntawm ib tug tij laug. Tus tij laug no tau sau tuaj rau kuv hais tias kom kuv pab muab nws txoj neej neeg coj los tham nyob rau saum huab saum cua no tsis kev lom zem rau sawv daws. Thiab ib tsoom mloog sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv mloog tus tij laug no nws txoj neej neeg thiab. Es txawm hais tias kuv hais tau tsis zoo li cas los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Es peb sawv daws mus mloog seb tus tij laug no nws lub neej ho zoo li cas. Thaum ntawd yog xyoo 2001 mus rau 2002 ntawd. Thaum ntawd ces kuv muaj hnub nyoog 20 lub xyoo. Kuv tseem tab tom kawm ntawv nyob rau hoob mos rau. Kuv niam thiab kuv txiv kuj yug tau peb ob peb leeg nus muag. Kuv yog tus tub nrab, ho kuv muaj ob tug tij laug kuj tseem kawm ntawv. Kuv kawm ntawv, kuv kuj muaj phooj muaj ywg, muaj phooj ywg poj niam, phooj ywg txiv neej coob coob leej ntau tus kawg li. Nyob nyob muaj rau ib hnub ntawd kuv txawm muaj ib tug phooj ywg txiv neej txawm tuaj hais rau kuv hais tias, Npawg, ib chim tsaus ntuj es koj nrog kuv wb mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos tod yom. Kuv hnov hais tias lub zos tod muaj cov hluas nkauj zoo nkauj thiab ntxim hlub heev li no lauj. Es wb mus yom. Kuv txawm teb nws hais tias, Tej zaum kuv tsis nrog koj mus pob, rau qhov hais tias lub hli no peb tseem yuav kuaj kas thiab es tej zaum kuv yuav saib ntawv. Ces kuv tus phooj ywg txawm rov qab hais rau kuv hais tias, Wb mus hmo no xwb, tag kis wb mam rov qab los saib ntawv ua ke. Vim hais tias kuv ib leeg xwb ces kuv tsis tau luag, es kuv thiaj tuaj yaum koj no. Es wb mus, koj nrog kuv mus yom. Ces kuv thiaj li teb rau nws hais tias, Mus los tau kawg. Ces nyob rau hmo ntawd wb txawm mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos ntawd. Lub zos ntawd nyob deb ntawm peb lub zos, mus yog caij tsheb mus li ib xuab moos thiaj mam mus txog. Ces yog thawj thawj hmo uas wb mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos ntawd. Thaum wb mus txog, wb yeej tsis paub hais tias xyov lub tsev twg thiaj li yuav muaj hluas nkauj. Ces wb txawm mus rau pem sab qaum kev. Wb mus ib pliag zoj pem, wb kuj txawm xauj lub tsev, muaj ib tug hluas nkauj txawm tab tom khawv khawv txhuv tsis tau pw. Ces kuv tus phooj ywg wb thiaj li tau hu tus hluas nkauj ntawd. Ces tus hluas nkauj thiaj li kom wb mus hauv tsev es mus nrog nws nyob sib tham ua si hauv tsev no. Ces peb thiaj li mus sib tham ua si nyob ib pliag zoj. Ces zoo li kuv tus phooj ywg txawm nyiam tus hluas nkauj ntawd. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, Koj nyob no ib pliag es kuv tawm mus ua si. Kuv tawm mus ncig ib pliag tso kuv mam los no, es wb mam li mus tsev nawb. Ces kuv tus phooj ywg nws kuj txawm hais rau kuv tias, Tsis txhob rawm maj, es noog tus hluas nkauj no seb nws puas muaj viv ncaus los yog puas muaj phooj ywg qhov twg, es koj kuj mus nrog nyob no rau kuv. Ces wb txawm noog tus hluas nkauj ntawd hais tias nws puas muaj phooj ywg los yog viv ncaus. Ces tus hluas nkauj kuj teb hais tias, Kuv kuj muaj ib tug phooj ywg uas yog nyob rau ntawm peb qaum tsev xwb. Kuv tus phooj ywg no, nws yog ib tug neeg uas coj zoo tas zog li, thiab nws kuj tsis tau muaj hluas nraug. Ces koj kuj mus nrog kuv tus phooj ywg nyob. Ces kuv txawm hais rau tus hluas nkauj hais tias, Es ua li ntawd koj tus phooj ywg yog xeem Hmoob dab tsi? Ces tus hluas nkauj teb kuv hais tias, Kuv tus phooj ywg yog hluas nkauj Hmoob xeem Vaj. Ces thaum ntawd kuv thiaj li mus rau pem tus hluas nkauj ntawd lub tsev. Thaum kuv mus txog, tus hluas nkauj kuj tseem tsis tau pw thiab, ces kuv thiaj li hu nws kom nws tuaj nrog kuv nyob ua si. Ces nws hnov kuv hu li ntawd, nws kuj nqa rooj nqa tog thiab tuaj nrog kuv zaum ua si rau nraum zoov. Tab sis thaum nyob rau nraum zoov lawv yeej tawm ib lub teeb pom kev lam lug nyob rau sab nraud thiab. Thawj thawj zaug uas kuv pom tus hluas nkauj ntawm no, kuv nyiam nws tshaj plaws li. Tus hluas nkauj no yog ib tug neeg kuj tsis loj tsis siab, tab sis nws zoo zoo nkauj ntxim hlub, cob xub ntxiag. Nws lub cev yag txias, ho nws cev nqaij daim tawv dawb mos nyoos zoo nkauj ntxiag xwb. Thiab kuv tus hluas nkauj no, nws yog ib tug neeg hais lus zoo zoo, coj lus tus tus, nws tsis hais lus siab leej twg. Ces kuv mus nrog nws nyob rau hmo ntawd ua rau kuv nyiam nws. Kuv nyiam nws thiab kuv txaus siab rau nws heev li. Ces wb kuj txawm sib noog npe thiab sib tham txog txoj kev khwv noj khwv haus, saib niaj hnub nim no nws ua dab tsi. Kuv tus hluas nkauj no, nws kuj tsis kawm ntawv lawm. Lawv tsev neeg lawv tsuas yog muaj plaub leeg xwb, muaj nws thiab nws niam nrog rau nws ob tug kwv yau. Nws niam ces ua niam ua txiv rau lawv vim hais tias nws txiv tau tso lawv tseg lawm. Ces nws cov kwv yau los yeej tseem niaj hnub mus kawm ntawv, ho kuv tus hluas nkauj nws kuj nrog nws niam mus liaj mus teb thiab kuj los zov cov kwv yau. Ces wb txawm sib tham sib paub li ntawd tag ua rau kuv txaus siab rau tus hluas nkauj ntawd heev li. Ces thaum ntawd wb sib tham zoj li ntawd xwb, kuv tus phooj ywg wb kuj rov qab los tsev. Wb los tsev, ces kuv yeej xav ntsoov tus hluas nkauj ntawd rau kuv lub siab, ua cas kuv yuav mus nyiam nws sai ua luaj. Ces tag kis sawv ntxov ntawd uas yog hnub no, kuv kuj rov qab tau yaum kuv tus phooj ywg hais tias kom wb rov qab mus tham hluas nkauj dua. Ces kuv tus phooj ywg thiaj li hais rau kuv hais tias, Ne ne, es hmo no koj tsis saib ntawv lawm los? Ces kuv teb kuv tus phooj ywg hais tias, Hmo no tsis saib lawm, mus saib hluas nkauj tso, tag kis wb mam los saib yom, es koj nrog kuv mus thiab. Ces wb txawm sib yaum tau li ntawd, ces wb rov qab mus nrog ob tug hluas nkauj ntawd nyob dua. Ces kuv tus phooj ywg hais rau kuv hais tias, Ua li cas txhia niaj txhia zaus yav tag dhau los wb mus tham hluas nkauj ua ke zoo li koj twb tsis zoo li zaum no li sav? Ua cas zaum no koj ho txawv luaj li, tsis yog koj nyiam tus hluas nkauj ntawd lawm los? Kuv txawm hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, Xyov yog ua cas rau kuv lawm, ua cas kuv yuav mus nyiam tus hluas nkauj ntawd ua luaj li? Es yog ib pliag wb mus txog ntawm tus hluas nkauj ntawd ces koj sim nrog kuv mus saib seb koj puas pab kuv nyiam thiab. Kuv txawm hais ntawd rau kuv tus phooj ywg. Ces thaum wb mus txog ntua rau tom lawv lub zos, wb xub xub mus rau kuv tus hluas nkauj lub tsev ua ntej. Ces wb mus txog, kuv tus hluas nkauj kuj tsis tau pw thiab. Ces kuv thiaj li hu kuv tus hluas nkauj ntawd kuj rov qab tawm tuaj nrog wb nyob nraum zoov. Ces thaum ntawd kuv tus phooj ywg kuj nrog wb nyob ib pliag zog, ces nws kuj los mus rau nram nws tus hluas nkauj lub tsev lawm. Ces wb nyob hmo thib ob ntawd, zoo li kuv tus hluas nkauj no los zoo li nws kuj nyiam kuv thiab. Ces wb txawm sib noog npawb xov tooj thiab wb tseem pib wb txoj kev hlub, pib sib tham li hluas nkauj hluas nraug mus. Ces wb nyob li ntawd hmo ntawd tag, kuv tus phooj ywg wb los tsev. Kuv tus phooj ywg nws kuj hais rau kuv hais tias kuv tus hluas nkauj ntawd yog ib tug neeg zoo nkauj heev li, thiab nws coj lus tus tus, nws coj zoo. Nws zoo nkauj dua kuv cov hluas nkauj uas kuv tham yav tag dhau los. Yog hais tias kuv nyiam no, nws yeej pom zoo kuv tham thiab. Kuv tus phooj ywg txawm hais li ntawd rau kuv. Ces txij ntua thaum ntawd los kuv tus hluas nkauj no wb txawm pib wb txoj kev hlub, wb txawm pib sib hu xov tooj sib tham, thiab kuv txawm niaj hmo mus nrog kuv tus hluas nkauj no nyob ua ntu zus. Yog hais tias tej hnub vas xaum vas thiv uas kuv sim mus kawm ntawv lawm, ces kuv yeej mus pab kuv tus hluas nkauj no ua liaj ua teb ib hnub ib hnub mas rov qab los tsev, thiab kuv yeej mus nrog nws nyob txhua txhua hmo li. Thaum ntawd kuv yeej tsis nco qab hais tias kuv yuav saib ntaub saib ntawv thiab kuv yuav muaj txoj kev kawm li lawm. Kuv lub siab, kuv txoj kev xav, kuv txoj kev npau suav ces yog kuv tus hluas nkauj no xwb. Thaum uas koj muaj ib tug hluas nkauj uas koj hlub thiab koj nyiam, thiab sib sib hlub tas zog, ces koj ntsia lub ntiaj teb no zoo li tshiab khiv thiab zoo zoo nkauj tas zog. Koj mus rau qhov twg los nim pom tej nroj tsuag ntsuab xwb xiab zoo nkauj, ho cua nim tuaj txias zias, thiab ua rau yus xav nyob hauv lub ntiaj teb no. Ces thaum ntawd kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb no pib muaj txoj kev hlub zoo zuj zus los mus. Kuv tus hluas nkauj no, nws yog ib tug neeg coj zoo zoo, coj tus tus tas zog, ces tej hluas nraug lawv yeej tsis tau luag tuaj tham kuv tus hluas nkauj no li. Ces lub sij hawm uas thaum kuv mus tham ntawd kuj tsis muaj leej twg tuaj tham thiab. Ces thaum ntawd kuv li kuv yeej muaj hluas nkauj coob leej ntau tus dhau los lawm thiab, tab sis yeej tsis muaj ib tug uas kuv yuav hlub thiab yuav nyiam thiab yuav nco npaum li tus hluas nkauj no li. Kuv tsis paub hais tias xyov yog ua cas kuv yuav mus nyiam tus hluas nkauj no ua luaj, vim hais tias nws yeej zoo ntxim hlub ntxim nyiam. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem coj zoo thiab. Txawm hais tias lawv txom nyem los nws yeej yog ib tug neeg zoo, hais lus zoo zoo tas zog, hais lus tsis siab leej twg. Ces kuv txaus siab rau nws heev lus, ces kuv yeej xav hais tias kuv yuav yuav nws los ua kuv tus poj niam. Ces wb sib sib hlub tas zog nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Yuav noj mov xwb los wb yeej sib hu, yuav mus ib qho dab tsi xwb los wb yeej sib hu, sawv ntxov tsees wb yeej sib hu xov tooj tag, wb mam li sawv los mus ua noj ua haus. Tav su xwb kuv lawb ntawv kiag los kuv yeej hu kiag rau nws tias seb nws ua dab tsi. Ho tsaus ntuj kuv twb mus nrog nws nyob ib hmos, kuv los txog kuv los pw los kuv tseem hu rau nws thiab hais tias nws puas tau pw. Ces wb yeej sib hu sib tham li ntawd txhua txhua lub sij hawm. Wb sib tham li ntawd los mus tau ib tog xyoo lawm. Ces thaum lub sij hawm ntawd txawm muaj ib tug npawg uas yog xeem Hmoob Yaj nyob rau sab Xias Khuam. Tus npawg ntawm no nws kuj tsis kawm ntawv lawm thiab, tab sis tsis paub hais tias xyov lawv lub neej lawv khwv noj khwv haus li cas, tab sis tus npawg no nws tuaj no ces nws ua cov txub ntxiag ho nws kuj caij lub tsheb lus tub thiab. Nws txawm tuaj mus pom kuv tus hluas nkauj ces nws nyiam kuv tus hluas nkauj ntawd heev li. Nws nyiam kuv tus hluas nkauj tas zog, tab sis nws tuaj nws yeej pom kuv nrog kuv tus hluas nkauj nyob txhua txhua hmo. Nws pom los nws yeej nyob zov wb, nrog wb sib tham nyob nyob ib chim, ces nws mus nws lawm, ces kuv mam li rov qab los tsev. Ces nws yeej tuaj li ntawd txhua txhua hmo, thiab nws kuj nug hais tias kuv yog leej twg ua cas kuv yuav tuaj heev luaj thiab. Ces kuv tus hluas nkauj no nws kuj hais tias kuv yog kuv tus hluas nkauj tus hluas nraug uas zoo zoo tas zog lawm. Kuv tsis paub hais tias ntawm nws thiab kuv wb es leej twg yuav zoo dua, tab sis hais txog txoj kev uas kuv tus hluas nkauj nyiam ces kuv tus hluas nkauj nyiam kuv dua nyiam nws nawb. Rau qhov hais tias nws yog ib tug neeg uas hais lus cus cus thiab plas plaas li ntawd thiab hais lus ntau ntau tas zog, ces kuv tus hluas nkauj nws tsis tshua nyiam. Ces txawm hais tias nws tuaj los kuv tus hluas nkauj yeej tsis nrog nws nyob nws tham dab tsi ntau, tsuas yog nws hais dab tsi ces teb dab tsi rau nws xwb. Ces thaum ntawd nws nyiam kuv tus hluas nkauj ntawd heev li, nws yeej yuav ua kom tau kuv tus hluas nkauj li. Tab sis kuj muaj ntau lub sij hawm uas kuv tus hluas nkauj hu tuaj rau kuv hais tias ua cas tus Hmoob ntawd yuav tuaj mus zov kuv tus hluas nkauj ib hnub ib hnub li, ua rau kuv tus hluas nkauj tsis nyiam yuav mus liaj mus teb los tsis zoo mus, thiab nws tuaj nyob li ntawd ces kuv tus hluas nkauj tsis tau luag thiab. Yeej hu tuaj hais rau kuv ntau zaus tab sis kuv tseem hais tias kav liam tsis ntshai, nws tuaj nruab hnub xwb, nws yuav ua tsis tau li cas rau koj. Kuv twb tuaj tsaus ntuj es kuv mam tuaj nrog koj nyob, es koj txhob ntshai thiab. Thiab yog hais tias koj tsis nyiam nws ces koj kuj kom nws tsis txhob tuaj tuaj lawm xwb mas. Kuv txawm hais ntawd rau kuv tus hluas nkauj. Ces kuv tus hluas nkauj hais tias kuv twb hais tas zog li, kuv yeej hais tias kuv muaj hluas nraug zoo zoo tas zog lawm wb twb yuav sib yuav, es kom nws kav tsij mus nrhiav hluas nkauj tham. Ho peb lub zos no cov hluas nkauj zoo nkauj tseem muaj coob ntau. Tab sis nws hais rau kuv hais tias txawm kuv muaj hluas nraug zoo lawm los tsis ua li cas li, nws tsuas yog lam tuaj nrog kuv nyob sib tham ntaus kev phooj ywg es kom sib paub xwb. Ces nws pheej tuaj tas zog li. Kuv tus hluas nkauj hais ntawd rau kuv, kuv mas kuv kawm ntawv ces kuv tsuas yog mus tau hnub vas xaum vas thiv thiab mus thaum tsaus ntuj xwb. Ho tus npawg ntawd ces nws yeej mus txhua txhua hnub li. Tab sis nws ua li ntawd los kuv tus hluas nkauj yeej tsis nyiam nws. Nws mus heev heev ces kuv tus hluas nkauj kuj txawm ntxub nws tuaj thiab. Rau qhov tias nws mus txog nws nim muab nyiaj hlawv hlo rau kuv tus hluas nkauj cov kwv yau mus yuav qhob noom, mus yuav ub yuav no noj. Ces nws coj li ntawd ces kuv tus hluas nkauj kuj tsis nyiam. Ces nyob nyob lub caij ntawd kuj yog lub caij ua liaj ua teb lawm thiab. Ces kuv tus hluas nkauj niam txawm mus ua teb ho caw kuv tus hluas nkauj zov ob tug kwv yau. Ces nyob muaj ib hmo ntawd kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias, yog hais tias koj puas hlub kuv tiag? Yog koj hlub kuv tiag no, koj coj kuv mus nrog koj nyob ua koj tus poj niam. Kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, hais txog txoj kev hlub kev nyiam xwb, kuv hlub koj thiab nyiam koj tshaj plaws. Kuv hlub koj tag nrho kuv lub siab lub ntsws li lawm, tab sis koj tos me me, es xyoo no kuv twb kawm ntawv twb yuav tag, ces cia kuv kawm ntawv tag tso, kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob nawb. Es kuv kawm ntawv txog ib nrab xyoo lawm, tshuav ob peb hlis xwb ces twb tag lawm thiab, es koj ua siab ntev tos kuv nawb mog. Kuv txawm hais ntawd rau kuv tus hluas nkauj, ces kuv tus hluas nkauj hais tias, kuv ntshai tsam ib pliag muaj ib hnub twg ces wb tsis tau los nyob ua ke. Ces kuv txawm teb rau kuv tus hluas nkauj hais tias, koj tsis txhob xav ntau nawb, kuv yeej tsis muaj leej twg li, koj xwb thiaj yog tus neeg uas kuv hlub kuv nyiam tshaj plaws lawm, es koj ua lub siab loj thiab, es wb yeej yuav tau mus nyob ua ke raws lub siab xav siab ntshaw xwb. Tab sis lub caij lub nyoog thaum ntawd yus yeej tsis paub hais tias xyov yav tom ntej yuav zoo li cas. Yus tsuas paub hnub no hais tias koj nyiam kuv, kuv nyiam koj lawm ces ntshe yuav tau mus nyob ua txij ua nkawm ua ke. Yus tsuas paub li ntawd xwb, yus yeej xav tsis txog dab tsi li. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, kuv tseem niaj hnub mus kawm ntawv thiab. Ces nyob nyob muaj ib hnub, kuv tus hluas nkauj nws ob tug kwv yau txawm muab kuv tus hluas nkauj lub xov tooj hu tuaj rau kuv. Hu tuaj rau kuv hais tias ua cas nkawd mus kawm ntawv los txog es tsis pom kuv tus hluas nkauj ntawd nyob hauv tsev lawm, es ua li kuv puas pom tuaj nrog kuv nyob thiab kuv puas tau tuaj coj nws mus ua si. Txawm hu hais li ntawd rau kuv. Ces thaum ntawd twb thaj tsam yog 4 moos tsaus ntuj lawm. Ces kuv tias, Ub, kuv tsis tau tuaj coj a, thiab tsis pom nyob tos kuv lawm. Es ua li nws mus dab tsi nws tsis hais rau neb los? Xyov ua cas zaum no nws mus dab tsi es nws ho tsis hais qhia rau wb li, wb tsis paub thiab. Tab sis wb los txog ua cas qhov rooj tsev yeej qhib lug cia, ho sab khau yeej tseem nyob rau nraum zoov, tab sis ua cas tsis pom nws lawm xwb. Es wb thiaj li hu tuaj nug koj no, rau qhov hais tias koj thiaj yog tus tuaj nrog nws nyob tas li, es koj puas pom thiab puas paub hais tias nws mus dab tsi? Ces thaum ntawd kuv kuj poob siab thiab na, kuv poob siab thiab kuv kuj xav zoj hais tias ua cas nws mus dab tsi nws yeej qhia kuv tag txhua txhua zaus li, tab sis zaum no ua cas nws tsis qhia kuv thiab. Ces kuv txawm rov qab nug rau ob tug kwv yau hais tias ua li ntawd yav tag dhau los es neb tus niam laus no mus dab tsi es puas qhia rau neb thiab? Ces nkawd hais tias yav tag dhau los nws mus dab tsi nws yeej qhia rau lawv txhua txhua zaus li, yeej tsis muaj ib zaug uas nws mus nws yuav tsis hais qhia rau nkawd li. Txawm hais tias nws yuav mus ib pliag ib chim ib tsam xwb los nws yeej qhia rau nkawd paub li. Yog hais tias kuv tsis paub thiab kuv tsis pom ces cia ib chim tsaus ntuj seb nws puas los, tsam yog nws mus qhov twg lawm. Ces thaum ntawd kuv kuj tsis tau xav dab tsi ntau thiab. Ces ib chim tsaus ntuj kuv txawm npaj tsuag tsuag tag nrho, kuv rov qab mus rau tom kuv tus hluas nkauj ntawd lub tsev. Thaum kuv mus txog tod los twb tsaus ntuj lawm, yeej tsis pom nws los qhov twg los li. Pom cov kwv yau nyob hauv tsev pawg lug xwb. Ces kuv txawm nug lawv hais tias ua li ntawd es puas tau pom nws los? Lawv tias tsis pom li. Txhia niaj txhia zaus yog hais tias nws mus na nws yeej nqa nws lub xov tooj, tab sis ua cas npaj no nws ho tsis nqa, es nws ho cia nws lub xov tooj cia hauv tsev thiab. Ces lawv tsis paub yuav mus nrhiav nws qhov twg es cia seb nws puas los xwb. Ces thaum ntawd kuv txawm mus nrog lawv nyob nyob li ntawd, peb nyob nyob twb txog ib tag hmo lawm los yeej tsis pom los. Ces tsis paub hais tias xyov yog nws mus qhov twg li lawm lauj. Thaum ntawd yeej ua rau kuv nyuaj siab kawg thiab kuv yeej txhawj nws tshaj plaws li. Ces kuv txawm rov qab los tsev es kom lawv kaw qhov rooj es lawv pw no. Ces kuv los tsev los kuv yeej los pw tsis tsaug zog vim kuv yeej txhawj txhawj nws tas zog hais tias yog nws ua li cas thiab mus dab tsi ces nws tsis qhia kuv paub li. Ces kuv yeej txhawj txhawj nws. Kuv los pw hmo ntawd ib hmos, tag kis uas yog hnub tshiab hnub no los kuv yeej xav ntsoov nws xwb, thiab kuv yeej hu tas li rau nws cov kwv yau hais tias puas tau pom nws los. Yeej tsis pom nws los li, ces tsis paub hais tias xyov yog nws mus qhov twg lawm lauj, tsis pom qab yuav mus nrhiav nws, ho nws niam los tsis nyob lawm thiab. Ces lawv cia li nyob li ntawd, ces peb nyob li ntawd tau twb yog ob hnub lawm. Ces nyob muaj ib hnub uas hnub thib peb ntawd, kuv lub xov tooj nws txawm nrov. Nws nrov ces kuv muab saib ua cas yog ib tug npawb xov tooj uas txawv txawv tas zog. Ces kuv thiaj li muab kiag kuv lub xov tooj los mus txais coj los mus tham. Ces kuv txawm hais tias, koj xav nrog leej twg tham os? Tab sis yeej tsis hnov leej twg hais lus hauv tuaj li. Ces kuv hais tias, lub xov tooj no es yog kuv lub, es koj yog leej twg thiab koj xav nrog leej twg tham os? Ces kuv hais lus li ntawd los yeej tsis hnov leej twg hais hauv tuaj. Ces kuv txawm hais tias, yog hais tias koj tsis hnov no ces kuv muab khwb lawm os, es koj mam rov qab hu dua los. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj mas hais tias, hnov kawg os, kuv hnov koj kawg. Ces kuv mloog zoj ua cas yog kuv tus hluas nkauj lub suab sav. Ces thaum ntawd kuv mam hais tias, ua li cas koj mus nyob rau qhov twg lawm es puas yog koj? Thiab ua cas koj mus dab tsi es koj tsis qhia rau kuv li, ua rau kuv txhawj txhawj koj tas zog li na. Es tam sim no koj nyob rau qhov twg? Ces kuv tus hluas nkauj nws quaj quaj tas zog nawb. Nws quaj li quaj xwb, nws twb hais tsis tau ib lo lus rau kuv li. Ces nws quaj quaj ces thaum ntawd kuv poob siab thiab kuv txhawj txhawj tas zog hais tias xyov yog ua li cas. tsam muaj teeb meem dab tsi rau nws lawm. Ces kuv txawm pheej nug nws tas zog hais tias yog muaj dab tsi es qhia rau kuv, qhia rau kuv es koj nyob qhov twg kuv yuav tuaj tos koj, es koj qhia kuv seb yog ua li cas. Kuv yeej nug nws tas zog tab sis mas nws quaj quaj tas zog, hnov nws lub suab ncia ncia xwb. Ces haj yam ua rau kuv poob siab thiab haj yam ua rau kuv txhawj nws tuaj. Ces thaum no kuv ntshai heev li lauj, hais tias xyov yog ua li cas li lawm. Ces kuv tus hluas nkauj nws quaj quaj li ntawd tag ces nws txawm hais rau kuv hais tias, nws txawm hais rau kuv hais tias twb yog hnub ntawd kuv tab tom npaj yuav mus rau nram teb. Lub sij hawm uas kuv npaj khoom ntawd, txawm pom tus tub hluas Hmoob ntawd tseem rov qab tuaj dua. Nws tsav tsheb tuaj nres kiag rau ntawm peb lub qhov rooj. Kuv saib ua cas yog nws, tab sis thaum nqis tsheb los ces tsis yog nws ib leeg, muaj li peb leeg tub hluas nrog rau nws thiab. Ces kuv txawm ntshai, kuv txawm yuav mus rau hauv peb lub tsev, tab sis kuv mus qeeb zog, ces nws thiaj li tuav tau kuv sab tes. Ces thaum ntawd lawv peb leeg ntawd txawm los pab nws, muab kuv rub thiab muab kuv nqa kiag mus rau hauv nws lub tsheb, thiab coj kuv mus lawm. Coj kuv mus tej txoj kev kuv tsis tau paub dua thiab mus rau hauv nroog loj. Ces kuv tsis paub, kuv tsuas paub hais tias xyov coj kuv los li cas li, ces coj kuv los nyob rau lub tsev loj loj tas zog xwb. Es kuv yeej tsis paub hais tias xyov yog li cas li lawm. Ces thaum ntawd nws hais li ntawd rau kuv ces nws quaj quaj, ces mob kuv lub siab heev heev lauj. Mob kuv lub siab cuag mus nkaus ib rab riam ntsia xwb. Ces kuv tsis pom qab ua li cas li lawm, kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, ua li ntawd koj nyob rau qhov twg thiab thaj tsam twg, koj qhia kuv, es kuv yuav tuaj ntawm koj. Kuv yuav tuaj ntawm koj, kuv yuav rov qab tuaj tos koj los tsev, es kuv tsis pub lawv ua li ko rau koj li. Kuv txawm hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj. Ces kuv tus hluas nkauj nws txawm hais rau kuv tias, kuv tsis paub hais tias xyov yog kuv nyob rau thaj tsam twg, kuv tsuas paub hais tias nyob rau lub tsev uas loj loj thiab zoo zoo tas zog xwb. Es yog hais tias koj hlub kuv tiag thiab koj tseem hlub kuv no, koj tuaj pab kuv, koj tuaj pab kuv es coj kuv rov qab mus tsev, rau qhov hais tias tus hluas nraug ntawd kuv yeej tsis tau nyiam nws li. Nws yeej ua zoo zoo rau kuv kawg, nws coj kuv los no nws yeej ua zoo tshaj plaws rau kuv, tab sis kuv yeej tsis nyiam nws li nawb. Es yog koj hlub kuv thiab tiag tiag npaum li koj hais ces thov koj tuaj pab kom tau kuv rov qab los. Ces kuv tus hluas nkauj quaj quaj hais li ntawd rau kuv, thiab nws kuj hais tias nws tsis paub hais tias xyov nyob rau qhov twg nyob rau suav twg li. Ces thaum ntawd kuv kuj tsis pom qab yuav mus nrhiav nws rau qhov twg li thiab lauj. Ces wb sib tham li ntawd ces kuv txawm nug nws hais tias, ua li hnub no tus hluas nraug uas coj koj mus ntawd mus dab tsi lawm? Nws hais rau kuv hais tias, twb yog hnub no es nws coj lawv cov phooj ywg coob coob, ces nws coj lawv mus yuav npias haus lawm. Vim hais tias cov phooj ywg ntawd yog cov uas sawv daws tuaj zij kuv coj kuv los rau nws, ces lawv zoo zoo siab tas zog ces hnub no lawv mus haus npias ua si lawm. Es kuv thiaj li tshuav nws lub xov tooj ces kuv thiaj li muab nws lub xov tooj hu rau koj xwb. Es yog hais tias ib chim nws los ces ntshe kuv yuav tsis tau xov tooj hu rau koj lawm. Ces wb sib sib tham li ntawd tag, ces thaum ntawd mob kuv lub siab heev lauj, kuv tsis paub yuav ua cas ces kuv txawm mus hais rau kuv ib co phooj ywg hais tias lawv tuaj muab kuv tus hluas nkauj zij lawm, es mob mob siab tas zog li thiab kuv chim chim es kom peb mus nrhiav. Ces kuv cov phooj ywg hais tias ua li ntawd es lawv zij mus rau qhov twg es kuv puas paub. Kuv hais tias kuv paub tus hluas nraug hais tias nyob pem Xias Khuam xwb, tab sis kuv tsis paub hais tias xyov yog lawv zij mus rau qhov twg. Rau qhov tus hluas nraug ntawd mas, nws tus hluas nraug ntawd mas wb yeej mus tuaj ua ke sib ntsib ob peb zaug lawm. Ces nws nyiam nyiam kuv tus hluas nkauj tas zog ces nws tuaj muab zij mus lawm, es kom lawv pab kuv mus nrhiav. Ces lawv thiaj li hais tias ua li ntawd peb twb tsis paub hais tias koj tus hluas nkauj nyob rau qhov twg es peb yuav mus nrhiav li cas. Ces peb txawm sib tham hais tias peb mus nrhiav cov tsev so uas loj loj tas zog thiab zoo zoo, es peb mus noog seb nyob rau qhov twg. Peb sib tham li ntawd ces thaum ntawd txawm muaj ib tug hlob uas yog peb cov hlob thiab, nws txawm hnov ces nws txawm hais tias nws tsis pom zoo peb yuav mus ua li ntawd, rau qhov hais tias tus hluas nkauj ntawd yeej yog kuv tus tiag los mas, tab sis mas kuv twb tsis yuav ne, es thaum no lawv twb tuaj muab zij mus yuav lawm, ib dag ob dag los yog lawv neeg lawm lauj. Es yog hais tias nej mus li ko ces tsam yuav tau plaub thiab. Es tsis pom zoo nej yuav mus ua li ko nawb, peb yog ib co Hmoob ib yam xwb, tsis xav kom mob teeb meem. Es yog hais tias koj tus hluas nkauj neb sib hlub tiag tiag ces cia lub sij hawm thaum uas nws rov qab tuaj mus ua tshoob ntawd, ces yog hais tias nws hlub thiab nws nyiam koj tiag tiag ces nws yuav tsis rov qab lawm nawb, es thaum ntawd neb mam li rov pib nej txoj kev hlub dua, es kom kuv ua lub siab loj thiab siab ntev thiab. Ces tus hlob ntawd kuj hais ntawd rau peb cov hluas. Ces kuv cov phooj ywg ib leeg kuj hais ib los rau kuv, ces ua ua kuv kuj rov qab nyob twj ywm. Tab sis kuv lam nyob twj ywm xwb, hauv kuv lub siab mas ntxhov li nyo xwb. Kuv xav zoj hais tias vog es yus tus hluas nkauj niaj hmo nyob hauv yus lub xub ntiag, es tam sim no txawm mus nyob hauv luag lub xub ntiag tiag tiag lawm ntag. Ua cas yuav chim yus siab ua luaj li? Ua cas thaum ntawd es yus ho tsis muab nws yuav kiag los thiab? Yog hais tias yus muab nws yuav kiag los, ces leej twg yeej txeeb tsis tau nws mus lawm. Es yus thiab nws twb xub sib paub sib hlub zoo tag npaum li no, es lawv txawm tuaj muab nws zij kiag mus nyob kiag hauv lawv lub xub ntiag txhua hnub txhua hmo, ua cas yuav chim yus siab ua luaj li. Mob yus lub siab tiag tiag li lauj, yus tsis pom qab xyov yuav ua neej nyob li cas li lawm. Thaum ntawd ces kuv ntsia lub ntiaj teb no zoo li tsaus ntuj nti rau kuv xwb. Zoo li nyob hauv lub ntiaj teb no tsuas yog muaj kuv ib leeg nyob lawm xwb. Kuv niaj hnub nyob niaj hmo pw nrog lub kua muag, nco kuv tus hluas nkauj no tshaj plaws li, nco tshaj txhua txhua tus uas kuv tau tham dhau los. Kuv yeej muaj cov hluas nkauj uas tham sib tso coob leej ntau tus thiab, tab sis mas zoo li tsis zoo li tus no. Tus no yog tus uas kuv hlub thiab kuv nyiam thiab kuv nco tshaj plaws li. Thiab kuv tus hluas nkauj no los thaum wb ua nkauj ua nraug nws yeej ua zoo zoo rau kuv xwb, ces nws yeej tsis ua tej yam uas kuv tu siab rau nws li. Ces kuv nco nws tiag tiag li os, lub sij hawm thaum nws ncaim kuv lawm, kuv nim nyob ntsia ntsoov kuv lub xov tooj seb puas yuav hnov nws rov qab hu los. Ces kuv tos tos li ntawd tau ob peb hnub lawv kuj rov qab tuaj mus saib niam tais. Lawv tuaj mus saib niam tais, ces kuv kuj mus rau tod thiab. Kuv txawm mus hais kom nws tus phooj ywg es coj nws los ntsib kuv rau hauv kuv tus phooj ywg lawv lub tsev. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj thiab nws tus phooj ywg ntawd nws thiaj los ntsib kuv. Ces kuv pom dheev kuv tus hluas nkauj xwb, kuv yeej ua kua muag teev yees, ua tsis tau kuv lub suab quaj. Ces kuv txawm khawm nkaus nws puag kiag ntawm rau kuv lub xub ntiag. Ces nws los nws yeej quaj quaj rau kuv tas zog thiab. Kuv quaj ces kuv hais rau nws hais tias nws li cas los nws twb tuaj lawm, nws tuaj lawm ces kom nws tsis txhob rov qab lawm es kuv hlub thiab kuv nco nws dhau lawm. Kom nws rov qab los, kuv yuav tuaj yuav nws mus nrog kuv nyob, es kuv yuav tsis kawm ntawv lawm. Yog kuv paub hais tias kuv yuav nco nws tag npaum no ces thaum ntawd nws hais kuv ces kuv twb yuav kiag nws lawm. Kuv hais li ntawd rau nws ces nws quaj quaj tas zog. Nws quaj quaj tas zog, nws teb tsis tau kuv ib lo li nawb. Nws yeej teb tsis tau kuv ib lo li ces nws cev nws sab tes los mus so kiag kuv cov kua muag. Nws so tag nrho los kuv lub kua muag nws rov qab ntws si li qub. Ces nws cev loo tes rov los so dua. Ces thaum ntawd nws yeej teb tsis tau kuv li thiab. Ces kuv hais txhia txhua rau nws tag. Ces wb nyob li ntawd wb kuj ntshai tsam pliag lawv los pom thiab ces nws tus phooj ywg thiaj rov qab coj nws rov qab lawm. Ces kuv twb zoo siab twj ywm hais tias tej zaum nws yuav rov qab los nrog kuv nyob zoo li qub. Tab sis kuv kuj tsis nkag siab ib qho thiab. Yog vim li cas kuv tus hluas nkauj no nws twb hais tias nws tsis hlub thiab nws tsis nyiam tus npawg los yog nws tus txiv ntawd. Tab sis thaum ua cas nws mus li ntawd lawm nws tuaj nws ho tsis kam rov qab los lawm, es nws cia li ua ib siab hlo mus yuav tus txiv ntawd lawm tiag tiag li. Ces kuv tsis paub hais tias xyov yog lawv txom txom nyem es lawv tej kwv tij muab nws yuam mus los yog ua li cas li. Kuv yeej tsis nkag siab nws li thiab na qhov no. Ces nws yeej tsis hais ib lo lus rau kuv li os, nws yeej quaj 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 xwb. Ces dhau ntawd los ces lawv cia li ua tshoob ces nws cia li nrog lawv mus lawm. Ces kuv nim zoo siab twj ywm hais tias zaum no nws yuav rov qab los tiag tiag lawm. Yog nws los ces kuv yuav tuaj yuav kiag nws, thiab wb yuav pib wb txoj kev hlub kom zoo zoo. Kuv yuav hlub nws tshaj qub tuaj. Tab sis thaum nws ncaim yus mus no, ces nws yog nws ib tug neeg lawm thiab. Es kuv tsis paub hais tias xyov yog nws mus ua lub neej nrog nws tus txiv ntawd es yuav tshav ntuj los yuav los nag, yuav kaj siab yuav zoo siab li cas kuv yeej tsis paub li os. Nws mus lawm ntsiag moo to xwb. Tab sis li ntawd los kuv yeej tsis nyob tos nws na. Kuv nyob tos nws, kuv yeej xav hais tias wb sib hlub tag npaum li no, kuv nco nws npaum cas thiab kuv hlub nws npaum cas, ces nws los nws yeej yuav hlub kuv npaum ntawd thiab nco kuv npaum li ntawd ntag. Ces cia kuv nyob tos nws, tej zaum muaj ib hnub twg nws yuav rov qab los hlub kuv. Ces kuv nyob nyob tos nws ib hnub dhau ib hnub, ib hlis dhau ib hlis, ib xyoos dhau ib xyoos. Kuv nim xav zoj tias kuv tos dhau lub xyoo no tej zaum nws yuav los. Tos tos dhau plaws lub xyoo no thiab tsis pom nws los, los kuv nim xav zoj hais tias cia kuv tos ntxiv. Kuv tos tos nws twb tau ntev ntev no tau kaum tawm lub xyoo no, ces kuv yeej tsis hnov nws ib tsab xov thiab yeej tsis hnov nws hu rau kuv li. Xyov yog ua li cas li, ua li cas poj niam thiab txiv neej yuav sib txawv deb tag npaum. Thaum yus thiab nws sib hlub mas nim zoo npaum li ub li no, tab sis yog hais tias ib tug tuaj coj kiag nws mus lawm, thaum ntawd ho yuav ua rau nws hloov tau lub siab ntawm yus mus thiab. Nws cia li yuav tsis nco qab yus, muab yus tseg ncua cia rau tom qab, nyob ua lub neej tsaus ntuj nti, los nws yeej mus nws li lawm. Es xyov yog vim dab tsi, xyov yog vim li cas li kuv yeej tsis nkag siab qhov no. Niaj hnub nim no los kuv yeej tsis tau nkag siab nws zoo. Ces kuv tos tos nws ib xyoos dhau ib xyoos, kuv twb tos los tau kaum tawm lub xyoo no. Kuv tej phooj ywg twb mus yuav poj niam mus muaj neej tag, muaj me tub me nyuam loj tag los kuv tseem nyob tos nws. Kuv tos tos nws laus tag li, ces twb los rau tom qab no uas cov neeg tseem txawm tab tom muaj Facebook muaj YouTube ntawd. Ces muaj ib hnub kuv tseem saib hauv Face, kuv saib saib ua cas ho saib mus pom nws tus Face. Ces kuv txawm nkag mus saib hauv nws tus Facebook. Hauv nws tus Facebook hauv mas nws tso nws cov me nyuam thiab nws tus txiv nrog nws thiab. Ces kuv nkag mus saib ntuj, yus es nws nyob nyob tos nws laus tag, tab sis nws twb mus ua lub neej zoo zoo tas zog lawm os. Twb mus ua lub neej zoo zoo, muaj me tub me nyuam pawg lug, muaj vaj muaj tsev zoo, muaj tsheb nrog luag caij. Es ntshe nws twb tsis nco qab yus lawm niaj hnub nim no. Es tsuas yog yus thiaj tseem nyob nrog txoj kev hlub thiab txoj kev nco. Es yus tseem niaj hnub tos nws ua hnub ua hmo, seb nws puas rov qab los. Tab sis thaum koj mus pom nws lub neej li ntawd, ua rau yus tu siab kawg nkaus. Yus tu siab kawg nkaus rau yus thiab nws txoj kev hlub. Tab sis yus kuj ho zoo siab nrog nws hais tias hnub no yus pom nws tau lub neej zoo lawm tiag tiag, es muaj me tub me nyuam, muaj vaj muaj tsev zoo, muaj tsheb nrog luag caij lawm. Es qhov no yog qhov uas yus zoo siab nrog nws. Ces thaum no kuv mam li ua ib siab txiav txim siab hlo, es tu siab nrho, kuv mam li mus nrhiav poj niam yuav mus pib kuv lub neej. Ces kuv kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj uas nws kuj yog ib tug me nyuam ntsuag thiab. Kuv tus poj niam no, nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog 15 lub xyoos ntau xwb. Ces nws yog ib tug me nyuam ntsuag uas nws kuj hais lus zoo zoo, coj zoo kawg. Hais txog txoj kev zoo nkauj xwb ces nws yeej zoo nkauj tsis npaum li kuv tus hluas nkauj nawb. Tab sis nws kuj yog ib tug neeg coj zoo zoo, coj lus tus tus kawg thiab. Ces kuv thiaj txiav txim siab yuav kuv tus poj niam ntawm no los mus nrog kuv ua lub neej. Ces wb nyuam qhuav pib ua lub neej xwb, wb lub neej ces poob qab lawm hov ntau. Ces kuv txoj neej neeg ntawm no, kuv yuav muab hais los mus xaus rau kuv tus hluas nkauj. Kuv hais rau koj paub hais tias, yog koj tuaj hnov txoj neej neeg ntawm no, ces koj yeej paub hais tias yog kuv muab koj thiab kuv txoj neej neeg coj los mus tham ntag. Kuv nim nyob tos tos koj laus tag, kuv tos koj tau kaum tawm lub xyoo nkaus seb koj puas rov qab los hlub kuv li qub. Es kuv nim tos tos koj ua hnub ua hmo tos, kuv nim laus tag los koj yeej tsis los lawm tiag tiag li. Es hnub no kuv tuaj pom koj lub neej zoo zoo tas zog lawm. Koj nim muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev, nim muaj tsev zoo, muaj tsheb nrog luag caij lawm tiag tiag. Es kuv nim nrog koj zoo zoo siab thiab os nkauj Hmoob. Kuv nrog koj zoo siab hais tias koj tau lub me zoo neej ua lawm. Tab sis kuv yeej tu siab tshaj plaws rau wb txoj kev hlub. Ua li cas lub neej tiam no wb yuav mus sib ntsib sib paub tau lub sij hawm sai sai thiab luv luv ua luaj li. Es txoj kev hlub, kuv twb hlub koj tsis tau txaus. Koj twb tseem nyob hauv kuv lub xub ntiag tsis tau txaus tsis tau dhuav, es koj ncaim kiag ntawm kuv lub xub ntiag mus nyob kiag rau lwm tus lub xub ntiag lawm. Qhov no yog qhov uas kuv tu siab tshaj plaws rau wb txoj kev hlub nawb. Ces kuv hais li no rau koj, tiam neej no ces ntshe yeej tsis muaj ib zaug uas wb yuav rov qab tau los sib hlub li qub lawm mog. Es cia wb nyob mus rau ntu laus es seb ho yuav zoo li cas, seb wb puas yuav rov qab tau los sib ntsib sib tham sib hlub dua nyob rau yav wb thaum wb laus ntawd. Ces kuv hais li no rau koj, niaj hnub niam no xyov koj puas tseem nco kuv, tab sis ntawm kuv tus kheej, kuv lub neej, kuv lub siab, koj yeej tsis tau ploj li nawb. Hluas nkauj, kuv yeej muaj coob leej ntau tus ua ntej koj los mus lawm, Tab sis koj yog tus uas kuv nco tshaj plaws thiab kuv khuv xim tshaj plaws nyob hauv kuv lub neej. Kuv paub hais tias kuv plam koj es kuv yuav nco koj thiab khuv xim koj tag npaum no. Es thaum ntawd koj hais li ntawd rau kuv ces kuv twb yuav koj lawm os mog. Vim yog kuv xav hais tias kuv twb yuav kawm twb yuav tag thiab es cia kuv kawm kom tas, es thaum wb sib yuav thiaj li mus nrhiav hauj lwm tau ua yooj yim, es koj thiaj tsis txom nyem no. Tab sis kuv xaiv yuam kev lawm os. Kuv xaiv kuv txoj kev kawm kuv thiaj li plam tus neeg kuv hlub mus lawm. Li cas los puas chawj, es kuv thov lub ntuj daim av kom lawv hlub tus neeg uas kuv hlub kuv nyiam kuv ntshaw mus kom txog hnub kawg nawb. Es kuv nrog koj zoo siab hais tias hnub no kuv tau pom koj lub neej es zoo zoo tas zog lawm os nkauj Hmoob. Ib tsoom mloog sawv daws, tus tij laug ntawm no nws txoj neej neeg ces kuv yuav muab tham los xaus li no xwb yom. Es thaum kawg no kuv hais rau peb txhua leej txhua tus los yog hais rau koj ua tus ua tij laug, peb ua neej nyob ib leeg yeej muaj ib txoj dab neeg nawb. Ib leeg yeej muaj ib txoj dab neeg, tsuas yog hais tias tej tug ces nws kuj tsis muab coj los tham, ho tej tug nws kuj muab coj los tham. Tab sis nyias yeej muaj nyias ib txoj dab neeg, tab sis tsuas yog hais tias nyias txawv nyias xwb. Es txawm yuav zoo li cas los kav liam puas chawj, yav tag dhau los, txawm hais tias yuav zoo thiab sib hlub npaum li cas los nws tsuas yog ib vuag dua yav tag dhau los lawm xwb. Es yog hais tias yus tso tau ces yus muab tso mus mog. Qhov tshwj xeeb thiab tseem ceeb tshaj hnub no uas yog nyob rau hauv koj lub neej, ces yog tus neeg nyob ntawm koj ib sab uas tus txhawb nqa koj txhua txhua lub sij hawm, tus pab koj txhawb nqa koj thaum uas koj raug kev txom nyem, koj muaj mob, koj muaj ib yam dab tsi los nws sawv nraim ntawm koj ib sab. Tus ntawd ces yog tus uas zoo tshaj plaws rau koj lub neej lawm nawb. Es kuv hais li no rau peb cov uas muaj txij muaj nkawm, tab sis tseem niaj hnub xav ntsoov yus tus qub hluas nkauj los yog qub hluas nraug yom. Es thov nej nco ntsoov hais tias xyov luag puas nco yus lawm. Tej zaum yus tseem nyob nrog txoj kev hlub zoo zoo, tab sis tus uas mus lawm no ces nws twb mus tau lub neej zoo lawm, nws yuav tsis nco qab yus lawm nawb. Es qhov zoo tshaj ces yog hnub no yus tseem muaj tus neeg uas nyob ntawm yus ib sab, ces koj muab koj txoj kev hlub koj txoj kev zoo sau mus hlub tus ntawd, es koj hlub nws kom tag nrho koj lub siab lub ntsws, es nws thiaj li hlub koj nawb mog. Ces kuv yuav muab txoj neej neeg no thiab kuv cov lus no coj los mus hais rau sawv daws li no xwb. Es ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej pab txhawb nqa kuv hais neej neeg yom. Es kuv foom kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj lub dag lub zog nyob khov kho mus xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj neej neeg dua nawb.